Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Sunbri Tarot. Salam mesra dari saya dan apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan kepentingan kamu di mata si dia. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu apakah kamu ini penting menurut hatinya dia, ataupun kamu hanyalah sekadar persinggahan seperti touch and go atau seseorang yang hanya datang dan pergi di dalam hidupnya. Baiklah, kita teruskan sahaja ke jurnal reading hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan. Okey teman-teman, kita mulakan dengan menarik energi dia dahulu ya. Siapakah dia? Seseorang yang sedang berdealing dengan kamu saat ini. Seseorang yang sedang kamu fokuskan. Kita cuba tarik energi dia ya. Siapakah dia? Seseorang yang sedang kamu fokuskan detik ini. Seseorang yang sedang berdealing dengan kamu. Four of Swords. Teman-teman, saya percaya beberapa di antara kamu dengan si dia ini sedang mendiamkan kondisi hubungan ini ya. Saya melihatkan orang ini merasa sangat lelah, kepenatan ya, kepikiran terus tentang kamu dan hubungan ini. Ada sesuatu yang membuatkan dia step back bagi merenung hubungan ini dengan lebih dalam lagi. Saya merasakan dia benar-benar lelah dari segi fikirannya dan mungkin saat ini tidak begitu banyak berkomunikasi dengan kamu atau seperti saya sebutkan tadi sedang mendiamkan hubungan ini. Dari segi perasaan dan hatinya, saya merasakan orang ini sering mendoakan kamu, tetapi seperti jikalau hubungan ini sedang jeda ya, saya merasakan dia belum bersedia untuk pergi dengan benar-benar meninggalkan kamu ya. Saya merasakan dia belum bersedia akan sebuah perpisahan. Mungkin beberapa di antara kamu dengan dia sedang mendiamkan ya situasi hubungan ini atas alasan-alasan yang tertentu sehingga dia menarik diri untuk merenungkan hubungan ini dengan lebih baik lagi. Cuba berehat ya dari segi mindanya. Orang ini juga sepertinya agak pasif, tidak banyak bergerak di dalam hubungan ini. Saya lebih merasakan ya, mungkin sepanjang hubungan ini dengan si dia, kamu lebih banyak memperjuangkan atau mengabari si dia ya ketimbang dia ke kamu. Kita akan lihat lagi. Tetapi itu tidak bermaksud dia tidak memikirkan kamu. Orang ini sering memikirkan kamu teman-teman ya. Cuma dari segi tindakan dan pergerakannya, saya merasakan dia agak seperti tidak banyak bergerak ya di dalam hubungan ini. Kita akan lihat lagi. Page of Wands. Teman-teman, orang ini sangat berminat akan diri kamu, sangat berhasrat dengan diri kamu dan merasa begitu senang sekali ketika dia bersama dengan kamu. Ketika saya gandingkan kad ini untuk menarik energi si dia ya, walaupun dalam kondisi sedang tidak berkomunikasi atau sedang mendiamkan hubungan, saya merasa tergerak di fikiran si dia untuk mencari kamu, untuk melakukan sebuah tindakan kecil ataupun memulakan sebuah komunikasi duluan dalam jangka waktu pendek ini. Saya merasakan dalam waktu dekat ini, dia akan cuba berkomunikasi dengan kamu atau datang mencari kamu. Ada keinginan seperti itu ketika dia berehat, memikirkan dia sepatutnya melakukan sebuah tindakan mencari kamu. Saya merasakan dia sedar ya, kondisi dia yang sering pasif, tidak banyak bergerak, dan dia merasakan ini adalah momen yang tepat ya untuk mencari kamu. Nah, tidak lama lagi teman-temannya, dalam waktu dekat ini, saya merasakan mungkin ada sebuah tindakan daripada si dia mengabari kamu. Nah, orang ini teman-teman, jikalau Page of Wands ini hadir bersebelahan dengan Four of Swords, menunjukkan sikap si dia yang memang pasif. Orang ini seperti sangat mencintai kamu, tetapi dia cepat bosan. Ketika dia merasakan tidak ada pergerakan ataupun perubahan ya di dalam sebuah hubungan yang dapat menstimulasikan dia, dia akan cepat bosan.
Nah, orang ini labil dari segi fikirannya, belum bersedia ke arah komitmen ataupun diberikan tanggungjawab. Dia hanya santai dalam perhubungan ini. Nah, ketika dia merasakan bosan, dia cenderung menarik diri. Memang begini sikapnya Energi Aries Aries kuat di sini. Kita akan lihat lagi Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang agak muda dari segi usia ataupun sepantaran umurnya dengan kamu. Beberapa Kita akan lihat lagi. Teman-teman, beberapa di antara dia ini sepertinya sudah mulai menjauhkan diri daripada kamu. Nah, di sini wujudlah tema readingan hari ini kepentingan kamu di mata si dia. Kerana secara perlahan-lahan seperti saya sebutkan tadi ketika dia merasakan bosan, dia akan mulai menarik diri untuk berehat ataupun pergi meninggalkan hubungan ini. Seperti saya lebih menangkap energi seperti orang ini cenderung datang dan pergi. Tetapi itu tidak bermaksud dia tidak memikirkan kamu, tidak mencintai kamu. Orang ini lebih melihatkan kepada kondisi hubungan ini, teman-teman. Jikalau dia merasakan kondisi hubungan ini seperti akan melelahkan si dia, mungkin hubungan ini tidak ada hala tujunya, dia cenderung menghindar dari kamu, perlahan-lahan pergi meninggalkan hubungan ini. Tetapi ketika dia pergi, teman-teman dia meninggalkan kesan yang agak dalam di sini. Kamu berdiri dengan seseorang yang agak sensitif dari segi perasaan. Dia mungkin kelihatan kuat dari luaran, tetapi daripada dalamnya, teman-teman dia seorang yang sangat lembut, sangat sensitif, mudah tersinggung. Nah, di sini ketika dia tidak mendapatkan perhatian kamu, dengan mudah dia akan merajuk dan seolah-olah pergi meninggalkan koneksi ini. Tetapi ketika kad ini hadir bersebelahan dengan Page of Wands, saya boleh pastikan jikalau dia pergi sekalipun, tidak akan lama. Orang ini pasti kembali. Nah, kamu boleh melihat kad ini dengan jelas. Page of Wands bersebelahan Four of Swords, Eight of Cups. Menunjukkan hubungan ini seperti on-off, datang dan pergi. Kita akan lihat lagi kerana orang ini cepat bosan. Ketika dia tidak mendapatkan perhatian kamu, dia akan mulai merasakan sensitif, tersinggung dan seperti merajuk teman-teman. Kita akan lihat lagi siapakah dia? Ace of Pentacles. Teman-teman, saat ini saya merasakan dia menumpukan segala perhatian dan energinya kepada pekerjaan. Nah, mungkin beberapa di antara dia ini baru menemukan pekerjaan yang baru get promoted baru naik level di pekerjaannya, ataupun mungkin mempunyai pekerjaan sampingan. Orang ini sangat pandai mengelolakan keuangannya. Isu-isu berkenaan dengan keuangannya, dia seorang yang sangat berjimat cermat, tidak sebarangan menggunakan uangnya, dan dia seperti ketika mendapatkan penghasilan itu sangat bijak menyimpan uang, teman-teman. Sangat pandai mengendali atau mengelolakan keuangannya. Dan saya merasakan, teman-teman walaupun dia seorang yang sangat pandai mengelolakan keuangan, dia tidak pelik dengan kamu. Dia sangat suka ketika dia dapat keluar dengan kamu, kerana pada si dia ini, kamu ini begitu berharga buat si dia. Dia sangat bahagia dengan kamu. Tetapi jikalau saya gandingkan kesemua kad ini beberapa di antara dia ataupun kamu, kerana energi ini ada kalanya boleh terbolak-balik, seperti sudah merasakan bosan merasakan mencapai tahap, mencapai limit, dan ingin seperti secara perlahan-lahan berundur dari koneksi ini. Saya tidak pasti sama ada kamu yang melakukan ini ataupun dia yang melakukan ini. Yang pasti saya boleh merasakan orang ini sangat memerlukan perhatian kamu, tetapi ketika dia merasakan kurang mendapatkan perhatian kamu maka dia mengarahkan energinya kepada pekerjaan, menyibukkan diri. Nah, dengan cara ini dia tidak begitu banyak memikirkan kamu. Kenapakah saya berkatakan sedemikian? Kerana orang ini sering mendoakan dan sering memikirkan kamu. Dari kad yang pertama ini, kita akan lihat lagi mungkin sebahagian kecil daripada kamu dan si dia mungkin juga pernah bekerja sama, mungkin rakan kongsi, ataupun pernah bekerja di tempat yang sama. Saya juga dapat merasakan beberapa di antara kamu ini mungkin cenderung membantu si dia ini dari segi keuangan. Nine of Cups. Teman-teman, orang ini adalah seseorang yang banyak menghabiskan waktunya di luar. Saya boleh katakan dia orang rumahan.
Tetapi ketika dia bosan, dia banyak menghabiskan waktunya di luar, mungkin makan, minumnya bersama rakan-rakannya di luar sana. Tidak menutup kemungkinan ada beberapa yang sangat suka minum minuman alkohol di luar sana bersama rakan-rakannya. Ini tidak semua ya, sebahagian kecil. Tetapi kebanyakan daripada dia ini cenderung menghabiskan waktu dengan kawan-kawan di luar. Sama ada pergi berolahraga, menghabiskan waktu makan minumnya bersama rakan-rakannya, apatah lagi ya, ketika dia bersendirian. Dan saya merasakan dia bahagia begini teman-teman. Orangnya cenderung tidak banyak bergerak. Nah, saya merasakannya daripada kad pertama dan kad terakhir ini ya, dan juga dengan kad yang berada di tengah-tengah ini, Eight of Cups ya, saya merasakan orang ini sedang membatasi dirinya dari kamu. Saya tidak pasti ya, sama ada kamu yang memblokir dia ataupun dia yang sedang membatasi dirinya daripada kamu. Ada sesuatu yang membuatkan dia seperti berhati-hati ya. Mungkin kerana kekurangan keuangan, maka dia tidak mahu berjumpa dengan kamu ya. Kerana mungkin di sini kamu sering-seringan mengeluarkan uang dan dia merasakan tidak baik ya seperti itu, maka ketika dia merasakan penghasilannya sedikit kurang, dia tidak mahu keluar. Sehinggalah dia mendapatkan uang yang lebih, baru dia akan keluar bersama dengan kamu dan mengeluarkan uangnya. Nah, pada saat ini teman-teman, saya merasakan dia membatasi diri. Orangnya sangat ego, sangat self-sufficient. Dia sangat bahagia dengan dirinya teman-teman. Dia seperti mempunyai kepuasan emosi yang penuh ya. Tidak perlu orang lain untuk menghibur hatinya. Dia baik-baik saja, cenderung menyendiri. Nah, saat ini saya merasakan di detik ini teman-teman ya, dia bukan saja membatasi kamu, tetapi turut membatasi daripada rakan-rakannya. Entah mengapa ya teman-teman ya, saya merasakan kini dia bersendirian ya. Kerana semua kad ini menunjukkan seorang diri, bersendirian, menarik diri daripada situasi, melakukan segala sesuatu itu sendirian. Entah mengapa dia menyepi begini teman-teman ya. Apakah dia sudah terbiasa bersendirian begini, ataupun ada sesuatu yang membuatkan dia merasakan seolah-olah dia tidak mahu membebankan kamu. Maka dia menyimpan ya segala kesusahan. Susah senang itu ditanggung sendiri. Nah, saya menangkap energi yang seperti itu. Kelelahan ya. Mungkin juga ada beberapa di antara dia yang sedang sakit ya, kesihatan yang tidak begitu baik, tetapi ditanggung sendiri. Dia tidak mahu membebankan kamu atau mengandalkan orang lain ya. Maka dia membatasi dirinya daripada kamu. Nah, saya menangkap energi yang seperti itu. Beberapa di antara dia di sini ya merupakan single parents, seseorang yang tidak pernah bernikah, sudah lama jomblo ya. Saya menangkap energi yang seperti itu. Nah, mungkin ada yang sudah ada berpasangan, tetapi saya cenderung menangkap seseorang yang bersendirian. Seven of Cups. Teman-teman, ketika dia bersendirian ya, banyak mahunya, banyak yang dia fikirkan di kepalanya. Teman-teman, orang ini bercita-cita tinggi, sering berimajinasi, dan saat ini ketika dia menarik diri ya, dia banyak melamunkan kamu dan memikirkan kamu. Saya juga merasakan ya, dia ada orang lain. Dia turut memikirkan orang lain. Nah, itu tidak bermaksud dia sudah memilih orang lain. Cuma dia fikirkan dalam banyak-banyak pilihan, siapakah orang yang paling tepat buat dia. Nah, di sini Seven of Cups menunjukkan ya, dia banyak dihadapkan dengan pilihan lain dan dia sedang membuatkan pertimbangan. Four of Swords. Mana yang lebih baik untuk dia? Nah, di sini kita kembali ke tema readingan hari ini. Kepentingan kamu di mata dia. Kerana orang ini banyak diberikan pilihan. Baik teman-teman, kita akan lihatkan ya sedikit energi hubungan ini. Seperti apakah dia menganggap kamu di hatinya detik ini? Sebelum kita ke tema readingan hari ini ya, kita lihatkan seperti apakah dia menganggap kamu di hatinya detik ini. Ketika dia dihadapkan dengan pelbagai pilihan, sedang menarik diri, merenung, kita cuba lihatkan apakah yang sedang dia fikirkan ya mengenai kamu. Nah, orang ini teman-teman cenderung memikirkan uang dan uang. Bagaimanakah untuk mendapatkan uang ya? Kerana jikalau ada uang teman-teman, dia akan berada di posisi ini, senang hati. Boleh keluar minum-minum dengan rakan-rakannya, keluar dengan kamu. Jikalau tidak ada uang, dia akan membatasi segala sesuatu, termasuklah komunikasi. Saya merasakan orang ini sudah membatasi komunikasi dengan kamu agak lama ya. Maka ketika dia berehat ini, mungkin recover daripada sakit,
Dia akan mencari tahu tentang kamu dan dia akan cuba berkomunikasi dengan kamu. Walaupun di saat ini dia merasakan beberapa di antara kamu turut mendiamkan diri. Nah, kita lihatkan sedikit teman-teman dari si dia. Bagaimanakah dia menganggap kamu detik ini? Dari hatinya ya. Bagaimanakah dia menganggap kamu detik ini? Kita hanya akan menarik satu kad. Seperti apakah dia menganggap kamu di hatinya detik ini? Disguise. Wow. Some element of these relationships are hidden. Wah, saya entah kenapa teman-teman ya, dari kad ini ya, saya menangkap energi yang kuat daripada dua belah pihak. Bukan saja dari dia, walaupun kita menarik kad ini dari dia. Energi yang pertama, kerana saya menarik kad ini dari pihak dia ya, saya merasakan orang ini cenderung lihai ya, sangat bijak dalam menutupkan perasaannya daripada kamu. Dia akan bermati-matian berkatakan tidak kepada kamu ketika kamu bertanyakan bagaimanakah perasaan dia buat kamu. Dia tetap akan berkatakan tidak. Energi kedua, walaupun kamu sudah confess, membuat sebuah pengakuan kepada si dia yang kamu mencintai, menyukai dia, tetapi kamu juga cenderung membatasi diri, seperti tidak sepenuhnya memberikan hati kamu kepada dia. Ketika kamu sudah membuat pengakuan ini ya, memberitahu dia yang kamu mencintai dia, menyukai dia, kamu tetap menjaga jarak dengan orang ini. Nah, boleh dikatakan di sini ya, dengan gabungan kad terakhir ini teman-teman, kamu dengan dia keras kepala, masing-masing mempunyai keegoan yang luar biasa. Saya menangkap kedua-duanya agak jaim menjaga image. Kamu menjaga harga diri kamu, walaupun kamu sudah membuat pengakuan ini kepada dirinya, dia juga turut menjaga image ya, seorang yang benar-benar berwibawa, menjaga harga dirinya. Tidak mahu kelihatan lemah di hadapan kamu. Sebenarnya apa yang tidak kelihatan, disguise, adalah perasaan yang begitu kuat. Begini teman-teman, saya mudahkan ya penerangan saya ini. Ketika kamu membuat pengakuan, memberitahu dia kamu menyukai dia, pastinya kamu merasakan agak sedikit malu ya, apatah lagi jikalau kamu di pihak wanita. Nah, tidak kisah jika kamu di pihak lelaki. Ketika kamu membuat pengakuan ini, dia merasakan kamu begitu tulus ya, berterus terang, menceritakan apa yang kamu rasakan kepada dia. Dia agak kaget, dia agak terkejut, tetapi apa yang bakal membuatkan kamu terkejut adalah ini. Ketika kamu membuat pengakuan ini kepada dirinya, kamu tahu saya agak menyukai kamu. Dia dapat menangkap that you are falling in love with him, that you are falling in love with her. Nah, apa yang tidak kamu ketahui ketika kamu mengungkapkan ayat itu teman-teman ya, bagi kamu ini adalah sesuatu yang tulus dari hati kamu. Tetapi apa yang tidak kamu sadari, orang ini teman-teman ya, hatinya berdegup-degup, berdenyut dengan begitu pantas. Kerana secara perlahan-lahan dia menyedari dia mencintai kamu malahan lebih daripada kamu mencintai dia. Nah, jangan tanya saya bagaimana saya dapat menangkap ini, tetapi saya simply dapat menangkap ini daripada dua kad pertama di sini. Four of Swords, Page of Wands. Jika kamu gabungkan kedua kad ini dari segi psikologi, bukan saja dari segi tarot reading, saya percaya teman-teman ya, kamu benar-benar berjaya ya memikat hati dia. Dia agak kaget ya, seorang jelitawan seperti kamu, seorang yang begitu tampan seperti kamu, jatuh hati dengan dia. Ini membuatkan dia benar-benar excited, harap-harap cemas. Dia tidak menyangka ya, seseorang seperti kamu dapat menerima dia seadanya. Nah, apa yang bakal membuatkan kamu kaget di sini? Kamu tidak menyedari teman-teman, orang ini memakai topeng sehinggalah detik ini. Kerana mungkin ya dia banyak kali dikecewakan, maka dia tidak mahu dikecewakan kali ini dengan kamu. Maka dia cenderung menarik dirinya, menutup perasaannya agar dia dapat guard ya, menjaga hatinya. Dia tidak mahu terluka lagi. Nah, itu saya tarik di sini. Kita lihatkan pula, bagaimana pula dari pihak kamu? Seperti apakah pula kamu menganggap dia di hati kamu detik ini? Kita cuba lihatkan ya. Nah, teman-teman, saya ingin terapkan sekali lagi ya. Ada kalanya, walaupun dia di pihak sebelah kiri ya, kamu di sebelah kanan. Ada kalanya, kondisi ini boleh terbolak-balik.
Jikalau kamu merasakan lebih di sini, maka kamu terbalikkan sahaja. Begitu ya. Kita lihatkan dari pihak kamu ke dia. Wow. You are worthy. Di sini ada beberapa energi, teman-teman. Jikalau kamu berada di pihak saling singles, maksudnya kamu dan dia hubungan yang memungkinkan, ya, tidak melibatkan pihak lain. Kamu merasa dia ini pantas diperjuangkan, walaupun ada kalanya sikap labil yang dia berikan kepada kamu, pelin-pelan, sikap yang tidak jelas, tetapi kamu tetap merasakan dia ini pantas diperjuangkan. You are worthy. Your worth doesn't depend on the other person. Maksudnya kamu percaya dia ini pantas sekali untuk dimiliki, pantas untuk diperjuangkan. Nah, jikalau ini adalah hubungan yang complicated, kamu faham maksud saya, ya? Kamu tetap seperti menyimpan dia di hati kamu, walaupun kamu mungkin menyedari hubungan ini tidak memungkinkan. Apa yang kamu lakukan hanya cuba membatasi diri, membina batas. Tetapi itu tidak bermaksud, ya. Itu tidak bermaksud kamu seperti mengambil semula hati kamu dari dia. Kamu tetap seperti memantau dia dari kejauhan, menyimpan sebuah harapan. Ada kalanya kamu berangan-angan tentang orang ini. Nah, itu energi yang saya tangkap di sini, ya. Kerana kamu tahu kamu tidak pantas, ya, tidak dapat melakukan lebih dari ini. Sekadar hanya mungkin, ya, berangan-angan tentang si dia, ya, melamunkan dia seperti mana dia lakukan kepada diri kamu, ya. Seven of Cups. Nah, ini yang sedang berjalan di hubungan ini saat ini. Forgiveness. Ada sesuatu yang perlu dimaafkan di sini, teman-teman. Saya tidak pasti, ya, sama ada kamu perlu memaafkan dia ataupun dia perlu memaafkan kamu. Mungkin ada saling menyakiti, ada salah faham yang perlu dimaafkan. Baiklah, teman-teman, kita akan lihat dengan lebih jauh lagi, ya, bagaimanakah dia melihat kamu dari matanya. Kita cuba lihatkan, seperti apakah kamu di mata si dia detik ini. Sebelum kita membaca, ya, ke tema readingan hari ini, kepentingan kamu di hati si dia. Kita lihat dahulu. Seperti apakah kamu di mata si dia detik ini? Apakah yang sedang berlaku, ya? Kerana di sini seperti saling melamunkan satu sama lain, ingin memperjuangkan satu sama lain, ada yang menahan rasa, menahan rindu dan perlu memaafkan satu sama lain. Nah, kita cuba lihatkan. Seperti apakah kamu di mata si dia detik ini? Goddess of the Moon, Happy Family, The Sun. Wow, ini banyak energi yang saya tarik di sini, teman-teman, ya. Beberapa di antara kamu, ya, ini ada penglibatan anak-anak jikalau ini adalah mantan isteri ataupun suami. Ya, jikalau ini adalah mantan isteri atau suami yang ada sharing anak dengan kamu. Dan juga untuk kamu yang saling single ataupun hubungan yang complicated. Kamu sesuaikan sahaja, ya. Saya membacakan energi ini untuk semua jenis hubungan, teman-teman. Saya merasakan orang ini sedang memikirkan kamu dan anak-anak. Ada energi itu. Dia menggunakan intuisinya kerana dia merasakan akhir-akhir ini seperti sukar menebak kamu. Kamu seperti memberikan perubahan, ya, kepada koneksi ini dan mungkin, ya, tidak ada kabar mengenai anak-anak. Seperti membatasi, ya, pertemuan anak-anak dengan si dia, ataupun dia merasakan jikalau ini adalah hubungan dengan seorang janda atau duda, ada yang merindukan anak-anak di sini. Nah, jikalau ini saling single tidak melibatkan anak-anak, bagaimana pula? Saya merasakan orang ini sering ingin mewujudkan sebuah keluarga yang bahagia dengan kamu. Ada keinginan untuk mewujudkan sebuah keluarga bahagia dan melihatkan kamu menjadi ibu atau ayah kepada anak-anaknya. Orang ini merasakan, ya, kamu adalah cahaya yang tepat. Kamu menerangkan jiwanya. Kamu adalah semangatnya. Dia merasakan gembira, ya, ketika melamunkan ini. Ketika memikirkan anak-anak, memikirkan keluarga bersama-sama dengan kamu. Walaupun dia sedar, ya, mungkin ada perubahan yang sedang berlaku di hubungan ini. Teman-teman, saya juga merasakan, ya, ada sesuatu yang tidak jelas dengan si dia. Beberapa di antara kamu mungkin dibuat menanti-nanti, ditunda-tunda kerana tidak ada kejelasan daripada orang ini.
Orang ini ya sikapnya seperti ini. Ketika dia tidak dapat memberikan kamu penjelasan, dia hanya akan mendiamkan diri. Nah, ini benar-benar membuatkan kamu seperti disudutkan. Kamu tidak pasti ya, apakah dia benar-benar mencintai kamu ataupun tidak. Nah, di sini kerana daripada pihak dia adalah disguise. Dia menyembunyikan perasaannya daripada kamu. Maka ini akan membuatkan seperti sebuah puzzle. Kamu tidak dapat menyelesaikan isu ini sendiri. Orang ini sentiasa membuatkan kamu ya penasaran. Ini memang cara si dia. Ketika dia dapat membuatkan kamu penasaran, it will make this game more interesting. Seperti membuatkan hubungan ini lebih menarik, akan tetap menarik energi kamu kepada si dia. Ini adalah salah satu taktik dia untuk mengikat kamu. Kita akan lihat lagi ya. Mungkin ya kedengaran ya penjelasan saya ini ya agak membingungkan ya. Nah, di sini kamu lihat teman-teman, beberapa di antara kamu di sini pula mungkin ya di sini ini tidak semestinya kebohongan yang tidak baik. Bohong ini ada banyak jenis teman-teman. Sama ada dia berbohong dari segi perasaannya, memanipulasi kamu, atau ada beberapa yang memerlukan bantuan kamu pada waktu yang sama. Walaupun dia mungkin jatuh cinta dengan kamu, tetapi dia tetap menggunakan kamu. Nah, ada energi seperti itu. Nah, di sini adalah bacaan umum, maka kamu perlu bijaksana ya ketika mendengarkan readingan. Setiap readingan itu teman-teman boleh dijadikan seperti personal reading jikalau kamu mendengarnya dengan hati kamu. Try to listen without using, jangan gunakan emosi marah, emosi frustasi, gunakan kebijaksanaan kamu digandingkan dengan emosi kamu. Dengarkan dengan hati kamu. Maka jikalau kamu melaksanakannya, taktik yang seperti ini, cara yang seperti ini, kamu dapat merasakan ini seperti pembacaan peribadi. Teman-teman, sesuaikan dengan kondisi kamu dan jangan nafikan jikalau kamu benar-benar sedang berdiri dengan seorang yang toksik. Jangan nafikan itu, kerana kita tidak dapat membohongi diri kita sendiri. Di sini ketika hadirnya kad ini di seat teman-teman, orang ini sama ada membohongi perasaannya sendiri, pernah berbohong dengan kamu, atau masih berbohong dengan kamu dalam banyak perkara. Bohong ini banyak. Mungkin tentang pendapatan si dia, pekerjaan dia, keuangan dia. Mungkin statusnya sebagai contoh ya, mungkin dia seorang yang mempunyai isteri atau suami, tetapi dia membohongi kamu, memberitahu kamu dia seorang single, baru bercerai, konon-kononnya ya, baru bercerai, belum lagi berpisah. Dia mungkin tidak akan memberitahu kamu status dia yang sebenarnya. Kebohongan ini banyak skopnya, dari segi keuangan, status perkahwinan, pekerjaan, membohongi dari segi perasaan. Banyak lagi. Mungkin dia merasa minder akan rumahnya yang kecil ketimbang rumah kamu yang besar. Maka dia tidak memberitahu kamu di manakah tempat tinggalnya. Banyak contoh lain. Nah, di sini dia mungkin tidak akan memberitahu kamu berapakah gajinya sebulan. Nah, mungkin juga kamu sedang berdealing dengan seseorang yang benar-benar mapan. Nine of Cups. Tetapi kerana dia ingin mengetes kamu teman-teman, agar kamu tidak mengejar uangnya, dia ingin memake sure ya, memastikan yang kamu gadis yang baik, yang bukan mengejar material. Kamu lelaki yang baik, yang bukan mengejar material. Maka dia akan beritahu kamu dia hanya bekerja ya dengan seorang majikan, makan gaji, seorang kuli dan sebagainya. Kebohongan ini besar skopnya. Tetapi yang pasti, kebohongan yang tidak dapat dia tutupi adalah dari segi perasaannya kepada kamu. Gunakan sixth sense kamu teman-teman. Kamu dapat merasakan dia menyimpan rasa untuk kamu. Tetapi ada hal-hal lain yang dia bohongi dari kamu. Contoh keretanya. Mungkin dia menggunakan kereta yang mahal, tetapi dia tidak mempunyai uang. Dia mungkin pas-pasan saja. Atau dia menggunakan kereta yang benar-benar buruk seperti kereta saya di rumah ya, tetapi dia mungkin mempunyai banyak uang di banknya. Nah, kamu tidak pernah akan tahu ya dengan siapa kamu berdealing. Ini kad deceit. Nah, mengapakah saya banyak menerangkan isu ini? Kerana kad deceit ini bersebelahan dengan sun yang menunjukkan keterangan ini, penerangan ini, pencerahan ini ditutupin. Maka skopnya agak luar biasa. Penerangan ini ditutupin oleh si dia. Banyak isu yang ditutupi oleh orang ini. Nah, bagaimanakah dia melihat kamu di matanya saat ini? Dia juga merasakan mungkin ya, kamu menggunakan taktik yang sama. Seperti kamu menutupi perasaan kamu, membatasi diri, banyak yang kamu mulai tutupin dari si dia. Kamu seperti mulai berhati-hati dengan dia.
Di mata dia, teman-teman ya, kamu kelihatan seperti ini. Mulai bertindak dengan berhati-hati, berjaga-jaga, tidak lagi terus-terusan ya. Mungkin di awal perhubungan ini kamu sudah mengungkapkan perasaan kamu yang tulus kepada si dia. Setelah kamu menyadari tidak ada kejelasan dari orang ini, kamu mulai membatasi diri. Nah, ini contoh yang lain. Dan kamu mulai berhati-hati ya dari segi perbicaraan kamu kepada dia. Kamu tidak lagi begitu berterus terang ya, mengungkapkan segala sesuatu tanpa berfikir duluan. Dia menangkap kini kamu menggunakan taktik. Nah, di mata si dia, teman-teman ya, kamu sesuaikan. Ini sama ada energi dia ataupun energi kamu. Berlakunya hal-hal seperti ini. Yang pasti ada perubahan. Masing-masing seperti mirroring, menggunakan intuisi. Memikirkan keadaan kamu saat ini bagaimana. Kamu juga menggunakan intuisi, memikirkan dia. Kebohongan ini seperti saya sebutkan tadi, banyak yang ditutupin, sama ada di pihak kamu ataupun di pihak dia. Dia juga dapat merasakan kamu mulai bijak, mulai tutupin segala sesuatu daripada si dia. Kita akan lihat lagi ya. Teman-teman, jika kamu merasakan penerangan saya ini sedikit pantas ya, you can play back the video. Community. Teman-teman, saya merasakan orang ini sedang merindukan kamu ya. Mungkin kamu belum pernah bertemu dengan dia atau bersemuka dengan dia secara fisik, ataupun untuk kamu yang pernah bertemu, mungkin sudah agak lama ya, membatalkan pertemuan, tidak bertemu dan dia merindukan ini. Beberapa di antara dia ini boleh saya katakan adalah orang masa lalu kamu, tetapi tidak menutup kemungkinan saya juga merasakan ya, ada beberapa yang seperti baru berkenalan dengan orang ini di tahap pendekatan. Menurut saya 2 tahun ataupun masuk tahun ketiga masih lagi di tahap pendekatan. Itu menurut saya. It takes time to know a person. Menurut saya kadang-kadang teman-teman, walau 4 tahun sekalipun ya, memakan masa untuk kita mengenali hati budi seseorang. So menurut saya teman-teman, ini masih perhubungan yang baru. Di mata dia teman-teman, saya merasakan envy ya. Ada sedikit seperti cemburu, rasa cemburu, ada rasa iri hati ya. Mungkin dia melihat kamu semakin berjaya, semakin tampan, semakin cantik, semakin mempunyai career yang baik. Kamu seperti mungkin mendapat pendapatan yang lebih baik dari dia. Kamu seperti dapat memperbaiki hidup kamu. Di mata si dia, kamu seorang yang berjaya, sukses, keluarga yang bahagia. Nah, untuk kamu yang memiliki pasangan, mungkin dia single, janda atau duda, kamu yang memiliki pasangan atau kedua-duanya, dia merasakan kamu banyak meluangkan waktu kamu akhir-akhir ini dengan keluarga dan anak-anak. Kamu tidak lagi seperti begitu memprioritaskan si dia. Nah, di mata si dia, banyak yang kamu tutupin. Kamu seperti memberi alasan, yes. Itu perkataan yang saya cari dari tadi, teman-teman. Dia seperti merasakan ya, sebelum ini, kamu tidak memberikan banyak alasan untuk bertemu, untuk berbual ya, memberikan perhatian. Tetapi akhir-akhir ini, kamu cenderung memberikan pelbagai alasan. Oh, saya sibuk lah. Saya sibuk dengan kerja ini. Nantilah kita bertemu ya. Nantilah kita berbual. Dia tidak dapat menepis ya perasaan. Walaupun kamu sebenarnya benar-benar sibuk, dia merasakan cemburu. Dia merasakan kamu sengaja memberikan alasan untuk tidak bertemu, untuk tidak berbual. Kamu menutupi sesuatu. Nah, ini di cover ya oleh kad deceit ini. Kamu cover sebuah pencerahan. Dia merasakan kamu banyak memberikan alasan-alasan ya untuk tidak bertemu. Ada perasaan cemburu. Apakah mungkin ya kamu bertemu dengan orang lain? Apakah kamu mungkin menghadirkan orang lain? Atau kamu mungkin ya sudah jatuh hati dengan orang lain? Ada sedikit energi ya, dia bertanya teman-teman. Nah, ini untuk jikalau dia mengenali rakan-rakan kamu ataupun kamu mengenali rakan-rakan dia. Ada sedikit energi ya, saya tidak pasti apakah patut saya menyebut ini ya, tapi saya akan mengatakan saja ya. Dia seperti menangkap energi daripada intuisinya. Kamu mungkin ya, beberapa di antara kamu, ini kedengaran lucu ya, mungkin jatuh hati dengan kawannya. Saya tidak tahu mengapa saya mengatakan ini, tetapi ada sedikit energi yang menunjukkan daripada kad community ini ya. Mungkin dia merasakan kamu tertarik dengan salah seorang daripada rakan-rakannya. Sama ada rakan-rakannya ataupun rakan-rakan kamu. Rakan-rakan kamu sendiri. Kamu mungkin jatuh hati dengan salah seorang daripada kawan-kawannya. Saya tidak tahu mengapa saya menarik energi ini. Bottom of the deck. Di mata dia saat ini teman-teman,
woman holding a coin. Kamu seorang yang mulai mendapat penghasilan yang lebih baik daripada sebelum ini. Kamu lebih berjaya, mempunyai uang yang lebih, dapat mentampankan diri, mencantikkan diri, memperbaiki diri kamu dan memperbaiki kehidupan kamu. Ada sedikit energi insecurity dari dia dan dia merasakan cemburu. Dia takut, teman-teman. Dia takut kehilangan kamu. Itu yang saya rasakan di sini ya. Saya akan menggunakan kad yang sama dan kita akan ke tema readingan hari ini ya. Maaf teman-teman ya, suara saya masih lagi off kerana saya masih terkena selsema yang sangat teruk dan saya masih sakit sebenarnya. Tapi saya boleh rasakan ya, hari ini saya sedikit better, getting better ya. And kita akan cuba habiskan bacaan ini. Kita akan ke tema readingan hari ini, kepentingan kamu di mata si dia. Baik teman-teman, apakah kamu ini penting menurut hatinya? Kita akan cuba lihat ya. Jikalau kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang teman-teman, walaupun mungkin ada 1 atau 2 kad ya yang berkaitan, tumpukan energi dia di sini. Dan kita akan cuba menarik energinya dengan lebih tepat. Teman-teman, saya ni under medication ya. Saya makan ubat teman-teman. So ada kalanya ya terasa sedikit berat di kepala, agak sukar untuk agak terbata-bata ya dari segi kata-kata. Tapi saya akan cuba sedaya upaya untuk membacakan tema readingan hari ini. Nah, kamu cuba bantu saya dengan memfokus ya energi dia di sini. Ini penting ya ke tema readingan hari ini. Kepentingan kamu di mata si dia. Okey, ada kad yang terjatuh. Wow. Orang ini sepertinya sangat bingung ya. 2 of Swords. Dia sangat bingung dengan kondisi kamu saat ini. Kita akan lihat lagi. King of Wands. Okay, very good news. Page of Pentacles. Teman-teman, walaupun dalam position ataupun posisi kebingungan ya, saya merasakan dia agak bingung. Mungkin kerana kamu membatasi diri ya, kerana kamu sibuk dan sebagainya. Ada sesuatu yang kamu tutupin di sini. Tetapi orang ini sepertinya ya, beberapa di antara kamu mungkin berdilin sama ada dengan seorang yang sepantaran dengan umur kamu atau jauh lebih muda, ataupun orang ini sepantaran dengan umur kamu atau mungkin lebih tua dari kamu dalam 3-4 tahun atau more than that ya. Dia seorang yang sangat tertarik dengan kamu teman-teman. Saya merasakan ya, dia masih tertarik dengan kamu dan dia masih memikirkan kamu. Jikalau kamu bertanyakan dari segi perasaannya, saya merasakan dia merencanakan sesuatu. Walaupun dalam keadaan bingung, dia merencanakan sesuatu untuk mencari kamu. Masih dalam perencanaan. Kerana orang ini masih tertarik dengan kamu dari segi perasaan. Saya merasakan daripada 3 kad ini teman-teman ya, walaupun dalam keadaan bingung, dia masih mencintai kamu. Kita buka lagi kad untuk melihatkan kepentingan kamu di hati si dia. Wow, Knight of Swords. Wow, the Lovers. Page of Swords. Teman-teman, orang ini masih mencintai kamu dan dia masih memantau kamu, sama ada dari kejauhan, jikalau dia tinggal tidak begitu jauh ya dari tempat tinggal kamu, atau memantau kamu di media sosial. Orang ini dalam diam teman-teman, masih menyimpan harapan, masih memantau kamu dan stalkingin kamu. Kamu tahu teman-teman, walaupun tidak ada kejelasan dari dia tidak pasti akan komitmen ini. Gabungan Page of Wands and Page of Swords, saya boleh pastikan orangnya labil. Ada kalanya cenderung memberikan kamu ya gambaran seperti seorang yang tidak setia. Ramai kenalan lawan jenis yang lain. Dia memberikan gambaran kepada kamu, dia ramai sangat tertarik dengan lawan jenis yang lain, ramai kenalan yang lain. Dia agak labil dan tidak bersedia dari segi komitmen. Itu saya boleh pastikan ya dari Page of Wands dan Page of Swords. Tetapi apa yang tidak kamu sedari, ketertarikan dia kepada kamu ini sangat kuat. Nah, ketika kamu cenderung menarik diri, dia akan semakin mencari kamu. Kerana orang ini teman-teman, Page of Swords ini sangat tidak sukakan kepada kekalahan. Dia seseorang yang tidak akan mudah menyerah. Dia akan bertarung untuk mendapatkan apa yang dia inginkan. Ketika dia merasakan kamu menjauhkan diri, mendiamkan situasi,
mungkin tidak banyak berhubungan dengan dia, tidak banyak berkomunikasi, dia akan mendapatkan kamu. Tidak mahu mengaku kalah. Dan dia tidak suka ketika kamu tidak mengendahkan dia. Walaupun ada segi tidak labil, agak labil, pelin-pelan, tidak sukakan komitmen, berjiwa petualangan. Ketika kamu menjauhkan diri dari dia, Page of Wands and Page of Swords ini, orang ini bukan saja memantau kamu, stalkingin media sosial kamu, melihatkan kepada gambar-gambar kamu, tetapi dia akan cuba melawan arus untuk mendapatkan kamu kembali. Sekurang-kurangnya, jikalau hubungan ini tidak memungkinkan, dia akan pastikan hati kamu tidak diberikan kepada orang lain. Dia akan memperjuangkan kamu, teman-teman. The Lovers. Kerana dia merasakan ada keselarasan, ada seperti keharmonisan di antara kamu dengan dia. Dia tidak dapat melepaskan kamu. Dia sering memikirkan kamu dan sepertinya takdir sentiasa memutarkan keadaan kembali membuatkan dia teringatkan kamu. Walaupun mungkin kamu sudah mendiamkan dia, dia mendiamkan kamu, dia membuat perencanaan untuk mencari kamu. Saya merasakan dari segi tindakannya, dia akan cuba berkomunikasi dengan kamu duluan. Mungkin datang saying hello, atau mungkin mengabari kamu, dan mungkin akan datang memberikan kamu sebuah kejutan. Kerana orang ini masih memata-matai kamu dan masih menyimpan kamu di hatinya. Nah, teman-teman, jikalau kamu bertanyakan saya percentage kerana di sini saya menangkap energi kamu lebih cenderung seperti berhati-hati dengan orang ini, sedang cuba menarik diri. Nah, ini yang membuatkan dia turut memainkan peranan, memberikan kamu sebuah perubahan. Kerana dia merasakan kamu begitu sibuk dengan kerja kamu, begitu sibuk dengan keuangan kamu, maka dia tidak pasti apakah kamu masih meminati dia, masih mencintai dia. Tetapi ketika dia merasakan perasaan ini di dalam hatinya, dia tidak dapat melepaskan kamu. Dia tidak dapat melepaskan ataupun menerima kenyataan yang kamu mungkin ingin beredar. Maka dia akan datang memperjuangkan kamu. Knight of Swords menunjukkan dia akan memulakan sebuah komunikasi dengan kamu. Kamu lihat dia bersebelahan dengan The Lovers. Dua-dua adalah kad Gemini. Dan planet untuk Gemini ini adalah Mercury, planet berkomunikasi. Maka dia akan melawan arus untuk datang berkomunikasi dengan kamu. Teman-teman, dari segi perasaannya, walaupun dia banyak kenalan yang lain, dia tetap berhasrat dengan kamu dan masih mencintai kamu. Saya cuma merasakan perubahan yang kamu berikan kepada dia membuatkan dia sedikit bingung. Apakah dia patut meneruskan perasaan ini? Kerana dia sangat takut jikalau dia dikecewakan. Orang ini sering menunda-nunda kamu, sering memberikan tidak dapat memberikan kamu kepastian. Ini yang membuatkan kamu seperti ingin meninggalkan pergi. Kerana dia labil, sikap dia memang begini, teman-teman. Tetapi saya melihatkan kepada kad-kad ini dia bakal mencari kamu, datang memulakan sebuah komunikasi, berbaik-baik semula dengan kamu, seperti tidak ada sesuatu apa pun yang berlaku. Nah, dia memang hebat ketika melakukan ini. Dia akan datang kepada kamu seperti tidak ada sesuatu pun that go wrong. Tidak ada sesuatu pun yang harus dipersalahkan. Dia akan bertindak seperti nothing went wrong. Semuanya baik-baik sahaja. Ini benar-benar akan membuatkan kamu bingung dengan perilaku si dia ini. Kerana karakter dia memang begini. Dia akan seperti begitu ego menjaga harga dirinya. Ketika dia datang mencari kamu, teman-teman, seperti tidak ada masalah. Seperti segala-galanya baik-baik sahaja. Bottom of the deck. Teman-teman, saat ini dia merasakan dia dicuekin oleh kamu ditinggalkan. Nah, beberapa di antara dia mungkin juga mengalami masalah kondisi keuangan. Nah, dia cuba memperbaiki kondisi ini. Dan saya merasakan juga, teman-teman, ketika dia merasakan kamu mungkin pergi meninggalkan dia, dia seperti seolah-olah menyedari hakikat ini, tetapi mungkin tidak mahu menerima hakikat yang kamu mulai cuekin dia. Dia cuba melawan arus Page of Swords, yang kamu tidak cuba mencuekin dia. Dia tidak dapat menerima kenyataan yang kamu sudah mulai cuekin dia. Dan dia juga menyedari, teman-teman, perlu usaha yang gigih, perlu banyak usaha daripada pihak dia untuk memperbetulkan situasi hubungan kamu dengan dia. Banyak usaha yang diperlukan di sini. Nah, kerana beberapa di antara kamu sudah bertegas untuk tidak main-main lagi.
mungkin memutuskan hubungan ini dengan dia dan kamu tidak mahu lagi diremehkan, dipermainkan oleh orang ini. Maka dia sedar ya, perlu banyak usaha untuk mendapatkan kamu kembali. Nah, zodiak terkuat terbaca hari ini adalah Gemini, teman-teman ya. Gemini paling kuat, dan kita ada zodiak lain ya. Seperti saya rasa semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini ya. All four suits. Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Saya rasakan semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini, teman-teman. Maka kamu tidak perlu risau ya zodiak mana yang tidak hadir dan sebagainya. Dan menurut saya, teman-teman, masih ada kepentingan kamu di hatinya. Cuma perubahan yang kamu berikan dan juga perilaku si dia ya, yang membuatkan hubungan ini seperti sedang kucar kacir. Kamu tidak pasti bagaimanakah perasaan dia, dia juga tidak pasti. Ketika kamu bertanyakan kepentingan kamu di mata si dia, apa yang tidak kamu sedari, dia juga bertanyakan soalan yang sama. Kepentingan si dia di mata kamu. Masing-masing menggunakan intuisi. Bertanyakan apakah kamu masih penting di hatinya, apakah dia masih penting di hati kamu. Ada perasaan kebingungan di sini. Nah, segala ini seperti dia alihkan energi ini ya kepada pekerjaannya, kerana dia tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Kebingungan. Beberapa di antara dia, saya menangkap energi terpaksa memilih. Mungkin ya sedikit energi yang ada indikasi yang menunjukkan dia berdiri dengan kamu yang ada pasangan, ataupun kamu berdiri dengan dia, sama ada dia ada pasangan atau masih berhubungan dengan orang masa lalunya. Begitu, teman-teman ya. Nah, saya tidak mahu ulangi ini walaupun saya sudah ulanginya, kerana ini akan membosankan kamu. Kamu sesuaikan pembacaan ini mengikut kondisi hubungan masing-masing. Yang pasti, teman-teman ya, dia merasakan dia harus bersikap telus, berterus terang dengan kamu dan move forward, menghasilkan usaha ya. Perlu ada kerja keras di dalam hubungan ini, ataupun jikalau dia tidak melakukan ini, dia bakal ditinggalkan oleh kamu. Saya merasakan beberapa di antara kamu di sini sudah tidak mahu lagi ya berurusan dengan orang ini, kerana perilaku si dia ini yang tidak jelas melelahkan kamu. Mungkin juga ada yang memanfaatkan kamu secara tidak langsung. Nah, mungkin sering-seringan kamu membantu si dia. Kamu kepenatan ya dengan hubungan yang seperti ini. Baik, teman-teman, kita akan lihatkan kata-kata apakah yang ingin dia ungkapkan kepada kamu detik ini melalui pembacaan hari ini. Mungkin kita akan dapat sedikit ya kata-kata yang menunjukkan kepentingan kamu di mata si dia. Kondisi kesihatan saya ya sejak kebelakangan ini, dalam 1-2 minggu ini, teman-teman ya, agak kurang baik, dan saya kurang berehat ya, dan banyak makan ubat, membuatkan saya agak lelah ya ketika membuat bacaan ini. Tetapi saya cuba sedaya upaya untuk memberikan kamu bacaan yang terbaik. Dan seperti saya katakan tadi, setiap pembacaan yang dengarkan dengan hati kamu. Gunakan logika dan emosi kamu, gabungkan kedua-duanya dan gunakan kebijaksanaan kamu. Ketika kamu dapat mendengarkan dari hati kamu, kamu dapat merasakan pembacaan ini seperti pembacaan peribadi. Tetapi jikalau kamu tidak memfokuskan, teman-teman, maka ini agak sukar ya. Kita akan cuba lihatkan kepentingan kamu di mata si dia melalui pesanan-pesanan dari hatinya. Mungkin ada sesuatu yang dia ingin berterus terang. Nah, ketika dia berterus terang dengan kamu, teman-teman, hargai ini. Walaupun kebenaran itu mungkin menyakitkan. Nah, mengapakah saya berkatakan demikian? Ketika dia berterus terang dengan kamu, walaupun ia menyakitkan, itu sudah menunjukkan kepentingan kamu di mata si dia. Jikalau kamu benar-benar penting di mata dia, dia akan mengungkapkan kebenaran. Jikalau kamu tidak penting di mata dia, dia akan memberikan kamu kata-kata indah. Kamu jelas ya apa yang saya cuba sampaikan. Ini yang sesuatu yang perlu kita pelajari. Nah, jelas, teman-teman. Two of Swords di sini ya. I'm so confused. Dia merasa seperti tersudutkan. Saya tidak tahu, teman-teman, apakah dia harus memilih kamu atau orang lain, atau mungkin ya dia tidak mahu menyakiti pihak lain. Mungkin dia mengenali suami kamu, isteri kamu, saling mengenali begitu. Ada pihak lain yang terlibat di dalam hubungan ini dan dia tidak mahu menyakiti orang lain.
Tetapi kerana perasaan yang dia miliki kepada kamu begitu dalam, dia menyimpan rasa ini, maka dia benar-benar kebingungan. Nah, mengapakah dia bingung? Untuk mengungkapkan I love you salah, tidak mengungkapkan juga salah. Kerana dia terpaksa pendamkan. Kamu tahu jawapannya. Nah, ini ungkapan sebenar dari hatinya. I'm so confused. Saya benar-benar bingung. Dia tidak tahu, teman-teman, bagaimana untuk menjalankan hubungan ini dengan kamu. Ketika dia berada bersama dengan kamu, berbual dengan kamu, hatinya berdegup-degup, teman-teman. Saya menangkap energi itu, ya. So excited, harap-harap cemas, ya. Getting so excited when near you, ya. Dia begitu gembira. Sukar untuk diungkapkan, ya. Ketika dia bersama atau terlihat kamu. Orang ini juga cenderung, ya, melihat kepada gambar-gambar kamu, ya, dan melamunkan kamu. You have changed me to a better person. Teman-teman, dia mengakui, ya, ketika dia mengenali kamu, ya, walaupun daripada lingkungan pertemanan, ya, sebatas kawan dan sebagainya, dia masih menganggap kamu seorang teman yang baik. Dia merasakan banyak yang dia pelajari dari kamu dan dia banyak berubah kerana kamu. Contoh lain, teman-teman, katakanlah dia seorang yang tertutup, seorang yang sangat suka berbohong, deceit. Secara perlahan-lahan, ketika kalian tidak berkomunikasi, ya, hubungan yang sedang jedah, banyak yang mengubah sikapnya. Sesuatu yang mengubah sikapnya, dia banyak mempelajari perkara-perkara yang baik dari kamu. Ada kata-kata baik dari kamu yang diputarkan di fikirannya, seperti mungkin, ya, berbentuk nasihat, memberikan dia sebuah pencerahan, ya, the sun. Dia seperti mendapat solusi, ya, daripada kata-kata kamu itu. Dia sering memutarkan kata-kata kamu sehingga mampu mengubahkan dia menjadi orang yang lebih baik. Nah, jikalau dia seorang yang suka mungkin kecanduan alkohol, berjudi, banyak kecanduan lain, ya, seorang yang terlalu kuat bekerja, in excessive of something, dia mulai berfikir, teman-teman. Dia mulai belajar menghargai kamu. Nah, ketika dia belajar menghargai kamu atas dorongan nasihat-nasihat kamu, ini sudah menjawab tema readingan hari ini. Sudah pastilah kamu penting di mata si dia. Bukan semua orang dapat menasihati dia, teman-teman, ya. Nah, dia sedar, I'm sorry if I've hurt you. Saya lebih menangkap seperti dari kad ini, ya. Dia percaya, teman-teman, dia ingin meminta maaf kerana sebenarnya dia banyak mengecewakan kamu. Salah satunya ketika dia berkatakan tidak kepada kamu, ketika kamu mempersoalkan sama ada dia juga mencintai kamu atau mempunyai perasaan yang sama seperti mana kamu miliki untuk dia. Tetapi instead of answering yes, dia menjawab tidak kerana terpaksa. Dia meminta maaf kerana terpaksa berkata sedemikian atas alasan-alasan yang tertentu. Dan dia menyedari, teman-teman, ya, dia menyakiti kamu. Lebih tepat lagi, dia menyedari dia mengecewakan kamu. Dia sedar ketika dia menolak kamu, teman-teman. Ini adalah seperti sebuah kekecewaan bagi diri kamu, ya. Kita akan lihat lagi. Nah, ada kebenaran yang terungkap dari pesanan-pesanan hari ini yang juga dapat memperlihatkan, ya, kepentingan kamu di mata si dia. I can't reach out to you right now. Ada banyak perkara, ya, yang membuatkan dia seperti ada kendala-kendala yang tertentu, yang membuatkan dia takut, tidak pasti, tidak yakin untuk menghubungi kamu. Dan ini bukanlah momen yang tepat. Mungkin kamu merasakan, Kak, ini sepertinya bukan momen yang tepat untuk selama-lamanya pada si dia. Jangan lupa, teman-teman, dia memang seorang yang pasif. Seorang yang pasif ini tidak banyak bergerak, ya, seperti saya sebutkan awal tadi. Orang ini walaupun nampak yakin dari segi luarannya, banyak insecurity dari hatinya. Maka dia tidak yakin untuk menghubungi kamu. Tetapi saya lebih merasakannya, ke depannya nanti, dia akan datang mencari kamu. You are so kind to me. Dia menyadari kamu orang yang baik, teman-teman. Kamu bersikap sangat baik kepada si dia. Menyayangi, memberikan perhatian, ya. Sangat caring. Maka ini menjadikan kamu orang terpenting di hatinya. Nah, kamu lihat sendiri, bottom of the deck. Please don't forget me. Dia sudah merasakan, ya, dia tidak penting di hati kamu. Dia sudah merasakan kamu mulai lupa akan dirinya. Dia merasakan koneksi di antara kamu dengan dia sudah mulai terputus. Energi yang sering-seringan terkoneksi ini
sudah bergerak hanya satu hala. Maksud saya, dia merasakan hanya dia memikirkan kamu, tetapi kamu sudah tidak memikirkan dia. Dia sudah dapat merasakan dari segi energi, ya. Energi ini sudah tidak terkoneksi. Maka dia menyarankan agar kamu jangan melupakan dia. Dia takut kehilangan kamu. Nah, kamu dapat menjawab sendiri dari sini, teman-teman. Apakah kamu penting di mata dia? Dia menyarankan agar kamu tidak melupakan dia, teman-teman. Baik, teman-teman, kita akan lihatkan kepada initial yang hadir, ya, di readingan hari ini. Jikalau tidak ada initial ini, teman-teman, it's okay, ya. Tidak perlu risau. Di sini ada huruf W, ada huruf K, L, B, D, delta, Q, F, O, E, yang terakhir sekali huruf J. Teman-teman, jikalau tidak ada initial, menurut saya itu tidak penting. Ini hanya merupakan bonus sahaja. Baiklah teman-teman, kepentingan kamu di mata si dia. Sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teguhkan kepercayaan dan keimananmu and keep spreading the love, you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.